Онна холобура сыл тураран бараҥҥын ол сылгын төһө өр ситиһэҕин эн? Тон сылбыт ситиһэрбэр өр буоллаҕа дии. Үс сыл ыйын курдук быһылааҕа. Уонна онно саамай туох ыарахана баарый ити сыл ситиһэргэ? Учаастак көрдөһүнэ. Учаастакта. Уонна иһитистин онтука? Ситиһэн аһаа. Хата Сэргэ тутуу хампаанньата көмөлөһөн биэрбиттэрэ. Сэргэ тутуу хампаанньата дьиэ туттаргытыгар учаастак эрэ булбакка, дьиэтин под ключ тутан биэрэр. Итиэннэ документацияттан саҕалаан отчуоттуохутар ылы сэргэлэр эһэттигитэр мэлдьи бааллар уонна кэмэ буолаллар. Сэргэ тутуу хампаанньата икки сыл субуруччу Дом Клик сервиска лидеры по выдаче межсиэн анал аат хаһаайына буолбута. Алта сыл үлэлээннэр, кинилэр 500 дьиэ кэргэҥҥэ алгыстаах алаһа дьиэлэрин киллэрэннэр дьолу бэлэхтээбиттэрэ. Онон чааһынай дьиэ тутуохутун баара буллаххына аллара номердарын хааллардыбыт. Адрестара Лермонтов 65 куорат центрыгар тураллар. Сэргэ хампаанньаҕа кэлэ сылдьын биллин эһини мичээрдээх көрсүөхтэрэ. Үтүө сырда. Үтүө сырда. Түшү, сменабытын сменабыт бүтэрин кэлэһэ сылдьабыт. Развод буоллаҕыстан. Сонно бу пересменка болар, аҕыс аҥарга. Антона кэтэһэбит. Ача бу би күнүл, толору күнүл Бэһэ бэҥ жабыт булаайы. Хэттан аттан. Бэһэ аса бэһэ Тоҕус күн дылы. Жабыт манна. Часпыт эрге. Былыргы час. Вот, коллега. Билерим булу. Проха. Барта спортсменнар. Барта спортсменнар. О, модуҥна хажа кытык. Модуҥна хажа кытык. Дьэ, Ага, бу ахыр хэрбит. Бу кыра спорт уголок. Бэйбит кene. Манна кыратык хайыы да. Базовый минимум. Доска почета да. А, там. Час ылгын спортсменнара. Билетелин да, диэгуду. Тимур Николаев бар. Герман Устинов. Дустан Пестерков. Пестерин онно Үлэн туһунан бу чаас туһунан эрдэтэн да ханна кэлэн турабытый уонна төһө өр буолла манна үлэлээбит? Там бу четвертая пожарно-спасательная часть диэн. Манна 2019 сылтан үлэлиибин. Хэттэ сыл буолла. Толору толору хэттэ сыл. Уже хэттэ сыл. Мен хайдара Түргэн баадагатты. Бу кэлин хаятыма. Кэлин хайаан көрдүм. Хас сыл үлээтим. Хэттэ сыл диэбиттэр. Эс хадда хаҥа хаҥа хайы киирэн эрэр курдук этим бытта дьиэ курдук. Это коллектив, компания интэриэһинэй ба. Коллектив туох буллаа дии. Барыта спортсмен буола маннык спорт туга дьабыт. Тугар диэп хайбы атмосферата барыта. Кэллэхпинэ наар спорт кэсэтэбит. Табынык үксэ футболистар, UFC эти чаһын ырытабыт. Тэнна бу туохха буолбут күрэхтэһиилэри республиканскай күрэхтэһиилэри эмиэ хайыбыт буллаа Хапсаҕай, хапсаҕай тугуна манны араас сылааһыгар күрэхтэһээччилэртэн хада хайдах хоттордун хайдах буолла хайдах кыайдын диye курдук барыта Николаһыгар буолар. Ата бу уонна туох режим работы холобура хайдах хас күн үлиини хас күн ханьанаҕай? Манна туохпут графикпыт суткалыыбыт аҕыстан хасарда аҕыска дылы уонна үс күн туох. Ханьанаар кудук дии. То маннык төрт корул бар буох чааска. Ол онно биһи корулбут хайыр онтон үс күн атын корула тураллар бааннык бара турар. Атын то инен хоох бүгүн суббота баскыһынньа инде курдук суох биһи ханнык неделя тугунан буолбакка төрт күннэн хайыбыт диэбит Ааҕынааччы. Ааҕынабыт Ото успейдаан уолтаргын коллегаларгын ахтар даҕаны ахтайха да хөбөбүт үс күн иһэр Үс күн иһэр түргэн маатага харды. Хасарда хайыбыт кэлэбит. Онон таннатан хата Уже үс күммүт аһаҕастаан дьэ гыннар оннук хатыы гыннын иньэ гүтүк үс күҥҥэр. Ата онна утуйар хостаахпыт ата киэһэ килэн онно утуйабыт армия кырдыгытта кыра эмиэ комната комната отдыха онно утуйабыт бу чааспыт этэргилы хаамый кыра куоракка манна бу база ГДЗ манна аппараттарбыт тураллар Манна хайыбыт хасарда кэллэхпинэ манна аппараттар бааллар баһаарга тыынар. Олору хайыбыт обслуживаниета турар сирэ манна. Массыыналар бу пуллаайы техника. Пожарные машины. Бу ки боевой тоққа турар. Боевой гиян. Атын баһаарга барар. Вызов буоллаҕына барар массыыналар. Онтон бу икки массыына резервгэ тураллар. Вызов буолар. Баһаарнай топпутун кэтэбит. Снижение. Уонна ааны арыйан баран манна тахан киирэбит, олоробут. Ыт, ыт. Аппарааттарбытын манна хайыыбыт. Иилэ сылдьабыт. Маннык кэтэбит булла манна сразу. Натуф. Гаста. Хас киһи буолан батаҕаты манна? Манна КамАЗка түөт буолан батабыт манна. Уонна отон тохторга холур ити отпуска тугар холу эн дыгыҥа кыттаары дьаҥҥын хаһааҥыттан отпускалаачыгына? Отон бу иннинэ кыттарылар бар ыам ыйыгар ылаһатааччымнар. Ыам ыйыгар күүстээх дьарыктар бараллар диye. Этэргэ сбор курдук ааһааччыбыт иккилии дьарык күн аайы. Ол оннукка ылаһатааччым. Ону тэн биир бары ыам ыйыгар элбэх киһи манна хайыр бултуур, бары кусчуттар диэби курдугар иһин уочаратынан хайыбыт. Быйыл эн барбытын эһиил мин барабын диэби курдук иһин биир хайабакым хайабаккын буллаа дьэ. Мин дыгынныыбын ол иһин мин ыам ыйыгар наан мин барабын диэбэппин буллаа дьэ. Хайыха эми хайыып булла, өйдөһөбүт буллаа дьэ. Ол иһин оннук атастаһа дьабыт ити ыйы. Азин быйыл туохха бардым. Бэс ыйыгар. Бэс ыйыгар отпуска барыахтаахпын. Дыгын кэмигэр диэбит. Май май ыам ыйа буолла туох курдук көмүс ый курдук тачаана. Атын многоборьеска оннук буллаа дии дыгыҥҥа кыттар киһиэхэ хаамай объем оҥорор туоххар. Билигин бу хайыбын дии дьарыктана бардым. Например, бу туох онтон дьарыктана барыахтаахпын. Симиэнэ кэннэ. Түүн вызов буолбата, например. Но иһин биир хайдах эрэ туохтук дьиэҕэр курдук утуйбаккын. Ону мин эбиитин туох чаһына дьиэ олоробун дии. Мас дьиэҕэ утуйа үөрэнэ хаалбыппын. Онно чуумпу туох онно манна таас иин буол кылаас иин баҕайы хайдах эрэ оннук душнай курдук буолар. Эбиитин атын туохха рация иһин биир тыһыыр, атын туохха мойаллар, түүннэри выездка тахаллар иини. Онно иһин биир рация барыта иһиллэ сытар. Онно иһин биир бэйэм туох чуор баҕайыбын. Ол иһин элбэх киһиэхэ иһин биир ким эрэ мунна тыһыыр диэбит курдук түүн. Ону иһин биир хайыгын. Оттон элбэх киһи мунна тыһыыр. Ол онно туох иммунитеттаныахын наада диэбит. Үөрэниэххин наада. Хата бэйэм бу баһаарынай чааска баһаарга 97 сыллаахтар үлэлиибин. Отучча сыл буолла, быйыл сүүрбэ тоҕус сыл буолар. Онно бу чаас начальнигынан 12 сыллаахтан үлэлиибин. Бу чаас туһунан хардатыкпытын хөптө. Бу чаас бу чааһыттан маннык кылгастык эттэххинэ улаана Онно бу МЧСтар иккардылары, баһааркалар иккардылар пожарно-спортивная часть диэн хос ааттыыллар. Биһи холор бу чаастан Любомир Николаев 13 сыллаахха Дыгыны кыайырыгар манна үлэлиһидибита. Икки сыл миэхэ үлэлиһидибита манна биһиэхэ. Онно кыайбыта. Онно бу бүтэһик хас да сыл бу чаасына эбэһээтинэ биир икки киһи кыттар. Биир сыл икки киһи бу Пашка Вованны кытта сылдьыбыттар экен. Холобура, былырыын Строев Борис кыттыбыта. Холобура, эмиэ бу чааска баар. Осна бэйэм Дыгыны урут уруккаттан көрөбүн, сөбүлүүбүн. Хайдар Антон ити бу хадда МЧС-ка кииртэлээбиттэр уолтар эмиэ идея киирбитэ. Аны каддара манныттан үчүгэй уолтар бааллар дьону хаддара көрдөрүөххэ диэн. Тонно тойоттор буктага сеппитим тойотторум конечно добро диэбиттэрэ. Онон хайаан бэйэм ол ол баҕабынан күрэхтэһии уже түөттэ ыыттым. Холоро бастыгы ол ким кыайарыгар Дьулус кыайарыгар ымыр саата приһа. Иккиһигэр иккискэ Вован кыайарыгар была туота. Матасыкыл. Матасыкыл. Үһүскэ буллаҕына Федоров Вован кыайарыгар туота. Строй фирматтан биэһэн тыынчылаах сертификат ону кини ровно балконун оҥотторбута. Вован Федоров. Былырыын был ылдыраһыл Сазонов кыайырыгар бастаабыкка тоҕуһан тыһыынча уукаччынан. Онон уолаттар эмиэ стимуллаахтар ынык. Аны ким диэн атах күрэхтэһии болар ол? Это Кубок пятого пожарно-спасательного отряда диэн. По национальному многоборью среди пожарных диэн. Барта баһарка үлдүр уолаттар. Барта баһарка үлдүр уолаттар кытталлар. Чумпутулар. Кэлин баһарка үлдүүр. Баһарка үөхтээх уолаттар кэлэннэр манна хайыллар. Практикаларын аһаллар. Баралара туох баар манна? Испанды далырлар да. Туох силери? Проверка. Тутар киһи ылгын булаан короче. Басты караулга Айтал диэн ол бар. Ол ол тыш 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 гына дьон. Да. Кытаанах хас киллээбит олору? Угаман. Бес. Оу. Бу. Бу саата тинник сигнал хаатаага сменкаҕа саҥа буолбут диэн болар. Блин, например, вызов болар де. Оччоҕуна уже блин, заступающий караул ага бараллар уже. Анданааҥҥана үһүс карауллар де. Биһи барбаппыт. Биһи биһи доху бүттэ. Туна развилка келебит. Тобу хас биирдии баһарнайга маннык шкафчиктаахпыт, прикрепленный. Ол онно бу туохтарбытын боевкаларбытын уура сылдьабыт. Хайыр этимэ. Хайын беспечный дьыл. Пока. Туохтайын дьартына бара буламын. Бүгүҥҥү ылымасына дьыл. Атын кынаамба. Хайыр ете. Хаас сүүрэн кэлэр. Дьэ, аҕыс километр ровно. Чэйин батыхпыт ча. Игры Дыгына уже совсем скоро. Участвуй в голосовании «Народный Ботур» в приложении «Драйви». Три победителя голосования разделят 1,5 миллиона рублей. Заходи в приложение «Драйви» и поддержи своего героя Игр Дыгына. Түһэ Асен сегодня үһүс выпуска көрөдөр. Уже былырыңыларга тахалбатаха. Башар аттына. Оса ахсыска да тохсука да көрдө. Манча манча хылыга кетен баран алакы бижайда. Жер музыканы истен курукта яхашы. Я стананда. Кайдырын репетиция яханалы. Набегай, да. Во, о, умсасты. Ага. Тону каятыма. Бу диге баша түстүм де. Дьарык өттүгэр бу холобур иккилээх дьарыкка хаһааҥҥыттан көһөн хаалыыны двухразовайга. Ото уже двухразовайды жабыт. Үс неделе болду. Хо биле хаһааҥҥыттан көһөн хаалаабыккын диэн. Үс неделе батыр орбу. Ононнук дыгыңалы Ох. Тох периодизация. Үс неделя объем, бир неделя восстановительный. Онна кэлэр неделя восстановительный, через день жарытынабыт, биди жарыгын жабыт. Ол кэттен эме үс жарык, үс неделя двухразовой. Эме объем барар. Ол кэттен уже тох подводящий. Сөп, отон туох эбит. Онно холуурен хасырдааҥы дьарыкка бу хас бириэмэ барар эми 2 час кутукта. Оттон ортотунан 2 час барар. Оттон аҕыстан буохтаата. Оттон кэрдэһэмин уоҥҥа бу кэһэтэрдим үлэбиттэн кэллэхпитти. Онно үлэбиттэн кэлэр буллахпына манны хоҕотох айын дьаачым. Уоҥҥа кэлэбин буллаадьы. Уоттар аҕыстан дьартынан бүтэн баран хааллар. Онно киэһэ 5-тэн иккис дьарыкка. Иккис дьарыгын эми бириэмэтинэн хайдай? Бириэмэтинэн арый уһун буолааччы. Оттон 3 час средний. 3 час иһинэн бүтэр. 5-тэн хэттэн аар аҕыс тики бүтэбит. Ача быһа халаанан күҥҥэ бу хүрбөтү 5 час, 5 час дьарыкка барар. Айаҥҥын ааҕаҕын. Оттон күн күнүм онно барар. Мин ыраах олоробун дии. Айаммар оннук за час таххабын дии курдук. Онно кэлэрбэр эми 1 час кэлэр диэт теттери таары сылдьаллар. Хэтте час барар дии курдук. Онно көбүттү таах барар. Күнүм күн хас хас час хайыытый диэбит 16 чаастан күнүм аҥара онно барар дии. Ото быйыл Дыгын иннинэ ханна эмит стартары жаҕын Былаанынан ох. Турку ыллар бар наар кыттар этим де. Наар тоҕус томторго кыттар этим. Тыннык деревня ыһыахтарыгар эмиэ кыттар этим. Оннук блин хайаан көрөр булаам де. Сыналаан көрөн баран хайыр эппин, хылайар эппин. Икки нэдиэлэ иһигэр бастан буолабын иинен хайыр этим бэйэм. Наһын биир 100% Дыгыҥа кыттыбат этим. Блин хайаан көрдөхпүнэ, сыналаан көрдөхпүнэ. Эт хаан хайыр. Эт хаанынан восстановись буолар. Оттон өй санаа өттүнэн киһи халайар эбит. Күрэхтэһэн хин биир эмоционально хайаан хаалар этим. Ыгыллан хаалар этим. Эмоциональный тугум хайыр. Иккис күҥҥэ эн олох халайан хаалар этим. Ол хаһан бүтэр инде курдук. Ханаала киирээччи хоровар. Сүүрүү ии кэннэ ала. Ыныр итиигэ маннык ыгылла алаган булаайы барта тахан хаалар. О, өссө таас хаалла инде курдук. Отон, отон оннук курдук. Ыарахан булааччы. Ча быйыл былаан быһытынан Былаан быһытынан тоҕото түһүөхтээх биирдэ этэҥҥэ. Ресторан тиийэммит. Чэ билигин Байбал друзьяным дьиэтигэр уруктуур. Тохтон хаалдык. Туох диэн буолар? Кабинет инде курдук. Спорт уголок диye курдук. Та бу тохторум баалдар манна. Истэнээн бапа пуон эрэр эбит. Хорохторо хохтор манна. Тоққа чурапчыга баалдар хорох тохтор. Мантахан. Та бу барыта үксэ тох буллаа дии. Многоборье тохтора медаллара. Күн өлөмүнэн бааллар. Хороор хайыбын. Үлэли онно онно үлэлиим була тардыллабын. Онно хаyaаччы. Биремейин ыратан халлаана туох дьиэбэр хайыбын диэн буолааччы. Кыртыны хайан буолааччы. Онно сүүрэби турник. Өссө туохтаахпына штангалаах этим. Ону үлэбэр дьүүтүм. Онно штангалар бааллар. Оо, хара буоллум. Бидите хүббэ хүббэ алталыы килэлээх этэ ду. Өссө устудьуоннар дьон ылбыт туохтар дьоннор. Иҥэр маннык бэйэм спорт уголок хомуйар туохтаах этим. Кэргэним туохтарынан, көрдүһүүлэринэн бу туохтары оҥоробун. Столик оҥорбутум. Маны кэргэн бэйэтэ оҥорбута. Ээ, бу тугун диэ. Киргэ диитин. Тым буламмыт элбэх диҥэр. Ол эмиэ оҥорор кэргэним туох. Хартыыналар оҥорор. Барыта бэйэҥ оҥоһута дии. Бэйэтэ бэйэ оҥоһута хаатан. Туох буолар эбит. Манна дьиэ чааһына дьиэлэммин этэ биир кэм ус буола садьыыта. Күнэ аны маны хайыыбыт. Та кыратык туох остуол оҥоробут, олоппос. Өссө даҕаны туох баар идеяларбыт элбэхтэр. Пока үлэҕэ киллэрэр бириэмэ суох диэби курдук. Ото бу тимирин бэйэн сваркаладын да? Барыта сваркалаан хайаан. Дьэ, дьэ, дьэ. Больно скидкаламмыт эбиккин. Тоннук бу. Блин, маҕаһыыҥҥа андас маҕантан ыларга барыта инник хынлах баалар дьэ. Туохпутун оҥорбуппут эмиэ. Бэйэт барытын бэйэбит. Маны ми бэйэт икки да. Бу эмиэ кара каралаан туохтан баар. Че, аты хайдары олох биле маҕаһыын маҕаһыын диэн Тон лоф стиллаах туох тен хөүлээбитим инник хайых бэйэм эмиэ улахан уһамма киһи улаам дьэ. В процессе сылдьан эмиэ чуй баайбыт. Хадара тауллан истэҕин эйин. Хадара азартыыр эбит. Эмиэ туох туохтар бааллар, былааннар бааллар оттон бириэмэ наада хайырга. Батын альтернатива кытык бороммутун эмиэ бэйэ оҥоһута бу аллара этэ. Туот это барыта бу тугу эрэ ылбыппыт. Матрахан эрэ ылбыппыт. Хаам хаам үчүгэй тваринилар бу дьылар бата. Ой, дорогой был. Ой, я. Это нормально буолбат. Тэн дьиҥэр Ата бэм туох баар элбэх баана үһү. Блин, аттан хайыы дьабын аттан. Туттуна дьабын. Ыраастык ыһыатыбын. Мучной, минньигэспин заменяйдыбын оттон ол. Туох Вот бары базовый база туох Овсянка, Хымыт, хымыт, бананнаах. Ити база дьолу. База. Мин онно киир этим эмиэ. Асардан дыгынҥа бэлэмнэн бэнаар онно киир этим. Кэлин хадара халайбытым онто. Хайыр буола сылдьабын кэлин ол туох былындартааһыбын бартын. Банан, творог, овсянка, протеин кутабын, мед кутабын онно ити замороженные ягоды. Дьэдьэн индия курдук. Хайа хэбин. Олох милкшейк балала. Бай. Дьиэрэ. Жара барда. Тоҕо эрэ секретный ингредиеннаахын да? Секретный хохпо. Главное, с душой диин, с любовью. Дьигэн бастаан лугун хаяччы этин бараҕан баран морковун тушигин оллар. Баран правильно истуонных куһалаах. Теме биир конкретный рецепт Конкретный хоба. Туора Успенский, Ташкентский инде курдук тахсаллар бут. Иккис этап барда. Айырды. Бу казанын хас киһини аһатта буолуй? Элбэх була. Онно бу дыгыннары туох диэн бэлиэтии көрдүм. Чэй бэккэ иһэллэр эбит уолаттар. Толоктор оннук ба. База база о эме. Били мээнэ көннөрү үүттээх хаахардаах оннук баданык. Бата эбэһээт лимоннаан мүөттээх булар ди. Когда бы ба? Муспутун муспатаан билим хайаппыт. Билиг эбит. Амсайачы, блин, амсайбадым деп аше. Хада Алексал быһына. Барта болла алла. Бу жарыктана баран эбит. 6 мүнөт хаалла. 6 мүнөт барда. Старта жигинде. Семья – это радость и улыбки. В клинике Айдент мы знаем, как важна здоровая улыбка для каждого члена семьи. Наши опытные врачи и современные методы лечения помогут вам сохранить эти драгоценные моменты счастья. Подари себе и близким улыбку. Айдент. Бу многоворье хайдах кэлбиккин кэпсиин да. Это многоворье хаслаах уҥа хатталаах кэлбитим. Хойут кэлбитим бу многоворье тугуга. Эргел хүрбэ дьеппер кэлбитим. Билин бу кимнээх Артем Дьяконовтаах Алексей Соколовта хүрбэкки хүрбэ саастаахтарына номно дыгын призердара. Мин кинилэр хаастарыгар многоборье хоһпун эргелла. С нуля. Биир да көрүҥүнэн хайабатаҕым. Оскуолаҕа дьон бу именно бу саха төрүт дэгит көрүҥнэринэн ханнык да көрүҥүнэн дьарыктамматах киһи буоллаҕым дии. Этэргэ олох хаамыаллараттан хаҕалаабытым. Ата ол ньана тугу гына дьүкүнэ? Ол ньан отон игровой была мячик. Основной мячик онна ти студент сылдьан качалка инде курдук. Каратек туох курдук базалары эрэ уллаайы. Ото те саха дэгит көрүннэригэр саха многоретын хайдах истиһэн ду, хайдах сөбүлээн ду? Кэлиитэ эмиэ туота. Иккитинчэ ти хас 16 17 сыллаахха Ити арай дири дойдубар хайыы дьон. Отуу даҕыстым. Ону ити сосед ол аммуһап хэмэн бар. Ити тустар ол многобырылааччы эмиэ. Кини хабыс саматасыгыл бырааттарын кытары бар хабыс саматасыгыл да буттар. Хадда хадда диим бар. Тохтотон кэсеттибит иин. Аһыхха кайбытым диэтэ. Туохтар нэһилиэк ыһыахтарыгар хас да матасыкылбыт. Убаһаллы матасыкыл ыллы мин диэн хайаата соһуйдум онно. Биристэрэ маннык үчүгэй диэн хайаатын. Саччаан дьарыктанаммын эһиил эмиэ кыттыахха инньэн буолла. Оччолорго ити туохтар регул мотолар хайыр үөдүйэр кэмнэрэ. Оннук хаҥа матасыкыллар буллаайы. Ханар ымсыыра ханаатым. Ситим эмэ дьарыктаныхха иэн булла. Эти уон хэтте сыллаахха ону бу Боотурга хайдах кэлбиппин кэпсиир буоллахха туох Тугунан армияттан кэлэбин 16-ҕа күһүн уонна 17 сылга сааһара тугунан туохха үлэлиижэбин. Грузчигынан үлэлиижэбин. Онно уоттары кытта билсэбин. Үлэм суох. Үлэтэ суохпун. Онно биир мас садыы уола баар этэ. Балюк Сергей диэн баар билэрим була. Уйбааҥҥа дьарыктанабын диэтэ мас садыһынан. Этэби буллаам диэ. Хадда эмит хайыххын хэптэ диэн. Киниэхэ кэпсэтэн киллэриэххин хэптэ диэн. Ровно набор буолар Инстаграмыгар иин хайааччы таһаарар булар. Бэм туохха да харбын кырыстабын так хайы билбэпин буллаала. Много времени вообще билбэт исиһиттэн билбэпин булааны. Давай кэсэтиэм диэтэ. Ону хайаабыт этэ кэсэппит этэ. Кэллин диэбит этэ. Онно ровно эти элбэх буолан кэлбиппитэ. Ону ыйы быһа көһүйбүтүм. Ыйы быһа көһүйбүтүм ааспат. Күн аайы көһүй сылдьабын. Оннук кэлэбин була. Күнүс хайыбын. Грузчигын аллиибин. Контейнер хөкүйбүт хайыбыт. Киһи этиэ дьарта кэлэбин. Оннук хадар объем булан истим быһылаах. Уну онна бас өйдүүбүн бастыгы тутуммар үстэр киирбитим быһылааҕа. Олох бар тадыста сылдьар. Ол имигэһим хоох диэбит. Масты яабы киһигэрэн эрги хадаатым олох. Охта сылдьабын ийибитта. Оны хаддар хэвлээбитим тутуму. Бастаан тутуму хэвлээбитим диэ. Соннук туохха кэлбитим. Хаха маңы диэ. Уһа этте халлаахтан. Уһа этте халлаахтан. Хаҥа кэлбитим. Барыта бастыгы туохтан диэби курдук. Дьиҥэ токуйдан көрдөххө хүрбэт өккүттэн хаҕылыы диэн туох. Билин уже туох булла. Хүрбэт өккө хайаабыт курдуккун да олох. Бары уже бу опыттаах курдуктар да хүрбэт өккө дыгыҥҥа түөттэ кытта ыттарыйын да. Оччолорго хаҥа хаҥа многовория кэлэбин бу. Онтон мас туга. Холобура ити былырыыҥҥы саха дэгит көрүннэригэр дыгын ойуутугар сүүмэрдик күрэхтэргэ кытта сылдьаҥҥын эчийилаҕын. Улахан эчийилаҕын, ол эчийилан бараҥын онтон онтукаан восстановись гына сылдьаамма дии. Чөргөр түһэ сылдьаҥҥын мастардыыр мастардыыр буолаалын да. Оттон тох Манчаарыга хайаатылар. Мин оттон туохха многовория кыттыхым баардаам диэн тараамбалабын, эчийилабын, ол иһин хайдах даҕаны ону туох этэ путевка ылыахтаахтар диэн этэ дьэ. 16 иһигэр киирэннэр. Ону манна хайыыр тахпына Айсен Молоков хайаата көрдө, дороолостум мин. Хайдахха иин диир. Ээ, хаҥа дьарытына сылдьабын иин диэ курдук. Онно 80 килоҕа перекидка оҥороору сылдьабын диэтэ. Хайыгыный диэтэ. Бай киирсэн көрө хайан булла. Улахан хаҥа тягалыы сылдьабын иин диэ курдук. Баран кыйам истим түөрт киһиттэн. Аты бэйэн бэйэн улаханнык итэҕэйбэккэ просто böyle маннык олосон бараҥын баран Бассаан аллаҕым дьонно баран манчаарыга это киирсэн мин иккис буолбутум чэ. Кыйахпын да хэбэтаттан кыратык туох маска олорбокко эрэ тиийбитим этэргэ дылы. Олох мастаабатаҕым. Күрэхтэһиинэн чэ тоҕус томторго схваткалары оҥордоҕум дии. Онно ол кэннэ ханнык хайаабатаҕым. Тонуска сылдьан эрэ. Өссө тоҕус томторду сылдьаҕай. Тоҕус томтору кыайан баран үс нэдиэлэнэн Восстановись гына сылдьар байбалды Дьиҥэр быраастар туохтарынан ол травма кэннэ хыл аҥара дьарыктаммаккын диэбиттэрэ. Аны истибэппин буллаай. Сразу дьарыктанан хаалаабытым. ЛФК-лаан хайаан чөлбөр түһэрэн диэбит курдук. Это былыр сылдьыбытым. Онно бу хаҥа кэллэҕинэ бу Кэлиэх буттуҥ уонча хонно даҕаны. Бу Павел аҕатын кытта бииргэ төрөөтөхпүт дии. Наамы кыралара, наамы улаханнара. Хас ас бераҕын Михаил Егоровичка? Уу, бэдэ манна өһүргэтэ бээ. Бастааххын ой. Хэтте хэтте. Уу, деді. Ата ырааппыт. Бардым хэтте хэтте бэр буолаат. Спортка биир биир хыллыылаатым. Нар хүрэ асадай. Хаһан эрэ бүтэһиккин тустуугун күрэхтэһиигэ аҕай сыллаата. Биэс сыллаата. Ветераннарга тустуута. Хас суолта бэйэтин хаасылаахтары. Эттон плюс теңде. Вольная борьба, тоғын киле школата. Байбал бүтүөрүм бити. Пинигини битте. Онно пинигин тустуулах билбэт эбит. Манна алан быраҕабыт, онно алан быраҕабыт. Онтон дьэ киһибит киеккэ тиийэн баран иккис курста тыыллан хааллан турбута. Та балыс этэ та холой киһи балыс буолаа дии. Туохха Чурапчыга туха метеора спортивное мероприятие буолла. Онно тахха сылдьыбыта биһиэхэ халаҥҥа. Онно Николай Колоконну кытта кэлбитэ. Ижэ сылдьар. Бэһис алтыс класс уола буолла, оҕото буоллаам дии. Даже кыра этим да. Унур ухан киирэн кэллэ бутала. Дьиэбитин ман хайаан этэргэ ыла маннык төҥкөйөн киирдэ. Уойбуттан олох хас да төгүл унур хаамый хайыы дьар кэмэ. Күөжү дьар кэмигэр киллэ Николай Колоконов алла ону хайыр эдьиим хайыр эдэр. Күстээх кини таарый, күстээх кини таардаха күстээх болон диир. Оны кэсэ да кэлтэ кэлэн таарыйабын диир. Оннук эмэ случай баар да. Төһө долгуйа жааным диэҥҥэ турбанан. Оо, улахан долгуйуох. Барыта тын бэтим хайаабап ханаабаппын даҕаны. Да. Дьарыгынан олоруом булай. Оннук буолта. Чугаһаатаҕына син биир киирээччи оннук боларын хаҕана булаат оннук долгуйуу киирээччилэр. Хата долгуйаччыгыный? Тын оннук хайдах диэххэ обычный булда оннук. Тиэргэр наар ханыыгын дии курдук дьоннук төбөҕөр киирэллэр. Ханта гына хаһабый күрэхтэһэр дьагын ханыыгын. Онно киирээччи миэхэ. Онно маннык хоттан көрдөххө бу дьоммутур сырдатар курдук Байбал Друзьяна быйыл хаас дыгынын түһүргэтэ буолан эрэр. Быйыл хаас буллар. Алтыс дыгыным болар. Онна бу иннигэр беште кытта сылдьыбыт дыгыннааҕар бу билигин кыттаары сылдьар туругун ис санаан уонна холор эт-хаан өттүнэн буллаҕына уратылаах да быйылгы. Тан улар улар уратылаах бу. Өй-санаа в основном уларыйыылар бааллар. Тан сити өттүнэн диэн булар да. Улаханнык туох буллаайы. Этэргэ новичок курдук. Улахан билбэтим элбэх этэ. Билин билиим элбээтэ диэххэ сөп. Кэҥээтэ. Дириҥээтэ диэххэ. А то наоборот баттаабат да утары. Опыт, отон опыт кэллэҕэ дии. Опыт. Күрэхтэһиим күрэхтэһиинэн кэлэр эбит. Элбэхтэ күрэхтэстэххэ. Оннук ба. Оннотон бүгүн биһи Байбал Друзьянов олоҕун, тээн олоххун көрдүбүт, иһиттибит, билистибит. Онна баҕар холобура түгэни туһанан дии бу эйигин эн тускар үлэлиир, эйигин кытары тэҥҥэ дьарыктыыр, дьарыккын оҥороор, бу дьиэ кэргэҥҥэ тапталаах ойоххор, көмө буолар дьоҥҥор махтал тылгар диэххэ Махтал тылларыттан бастатан кэргэммэр буллаа дии. Миигин хайыыр, поддержкалыыр, өйдүүр, өйүүр. Хайдах баҕар балаһыанньаҕа мин диэки куруук быстан оҕолорбутун хайаан бүөбэйдээн диэби курдук кыра оҕолорбут кыралар кыра оҕолоох дьон өйдүүллэрэ буолуо ылаталлар миин хайыыр харыстыыр да отон көрөр буллаали аһатар отон бу аҥардас ас өттүнэн бэлэм аска сылдьабын туох эмиэ сөптөөх туох режимҥэ киирэр эмиэ мин туоха Дыгын режимигэр киирэбит курдук күрэхтэһии режимигэр. Мээнэ аҕынньык туох туох дииллэрий? Ас өттүгэр основном соблазн астар астам хайабаппыт мушной оннук маннык тохтуур эмиэ. Тэҥҥэ биир аһынан аһыыбыт буллаа дии. Ол иһин оннук эмиэ диета олоробут диye курдук. Оннук ба. Оннук. Кэнник ити өттүгэр оннук. Уонна Биһи друзьянаптар диэн тыһыынчаҕа 196 сыллаахха друзьяна буолааммыппыт. Уол иннэ буоллаҕына уонча уон ахсыс үйэ Друга, друзьянчик, дружанов, игин диэн суруйа сылдьыбыттар. Мин улаханна да суох фамилия. Кини Арлаахпын диир бойум. Арлаахха төрөөтө оҕо сааһа барытынан ааспыт. Онтон хас сылаах көһөн кэлбиттэрэй? 64. Хыланга. 64 сылаахха хылан көһөн барыллар Арлаахтан. Онтон эһи бары ол бары хыланнар Мин аҕам уже хыланга төрөөтөҕө дии. Бары эһээлээхпит бииргэ төрөөбүттэр бары көһөн кэлэллэр Арлаахтан. Эдьиийэ, балта. Онно холобура бу видеоҕа уһуллар уһуллан баран түмүгэр холобур эйиэхэ тоҕор уларыйда буолуо дии саныыгын да холобур бile дьону кытары алтыһарга дуо видео сылдьарга Тоннук буллаайы. Бу урут уруккуттан хайыһатыгын дьэ. Устаһатыгынаар. Хаддар тугум эбре кыратык хайабат курдук. Тон бэйбин хайыр этим. Эчэйин дии курдук. Дары мэһэйдэтэр ханыыр курдук этим. Тон бу кэлин этэгиэл токуйдаан ситэргэ бүппүт. Дьэ ити хайатын быһалаах. Ини хаяммын ылынаммын ситтим диэххэ маннык туохтарга видео уһулларга эмиэ туох буллаай хатык наада буллаайы ыллым даҕаны киһи хайаабат эмиэ үөрэнин наада вот уһулларга үчүгэй баайбыт сөбүлээтим внимание хадьаҕат күнү Шей бээ эккирэтэ сылдьан усталлар диэбит уһуллаган тоннук Элбэх туох иһин биир маннык кэлин хайыгын дии. Оо, манна эппэккэбин, иннэ эппэккэбин, инник туохтар иһин биир киирэллэр. Хас биирдии киһиэхэ инник баар буллаа дии. Эппэтэх тылларын иһин биир бааллар. Оннук кэминэн хайаан иһэр буллаа дии. Аныгы өтө кинигэ курдук бартарыллан иһиэ. Ыллыбыт да барыта сатанан барбат буллаа дии. Биир бартыгар үөрэнэн иһэбит. Хайдан иһэбит буллаа дии. Инник. Уонна быйылгы дыгынтан бэйэҕиттэн тугу күүтэҕиний? Туох сыаллаах хоруктаах Оттон бэйэбиттэн туох буллаа дии. Кыахпын толору туһанан киирсэрбэр бэйэбиттэн онно өйдүүбүн. Хайаабат гына. Дыгын кэннэ кэмсиммэт гынаттан туох баарбын биэрдим диэн туохтар таһынаалар киирэллэр гына. Туох баарбынан күрэхтэстим. Бэйэбиттэн туох кылларын бартын оҥордум диэбит курдук. Оннук киһи хайаатаҕына хайыыр буллаайы. Ханыырга да туох. Хороор туох оо таахсыйым маннык гыммакка инник гыммакка оннук кэмсинии ханаалар элбэх баалааччылар биннинээҥи тохтулар. Дьарыккын сыыһа хайаабыккын оннуккун ханыыгын иһин оннук буолбатын гынаннык бэҕин туох баргынан кыаххынан бэйэбиттэн оннук киисэрбэр ирдиибин күүтэбин. Уонна оттон биһи хас биирдии бу уһулбут геройдарбытыгар выпуск геройдарыгар былаан эмиэ хахалыы сиэринэн илии тутурдаах өттүк харалаах кэлэбит Онон бу ырыга эйиэхэ доҕотторбут ааттарыттан Иисус Харыстастан бу эһи уотар ыһыктаабакка түспэйдээн диэн. Буллаҕына ыдыгын кэнниттэн баран ыһыктыыр тугуй диигин. Ыһыктыыр таҥас сахалыы ырбаахы. Ыһыкка дьону аралдьытабыт диигин. Дии курдук. Махтал. Аня арыйаххын ха правда. Иисус. Хахалы баахалаахын. Хахалы хоох булаан. Тол ыһыктаабаппыт була. Дьону аралдьытахтаппыт тиийэ курдук да. Дьону хайыы. Харысхал Дьон шыбадык ыһыктылар олар да. Бу. Бухан хатан. Туох катан баран да өссө оннук. Туох силлери. Хэлэппэлээ. Сиэринэн диэги да. Жан ба. Жан ба. Те катан көрөхө уотта бар онна катан көрдүлэр. Олорор өйтүүнэ. Олорор өйтөтө. Шүй үтэ. Ровно олох. Барыта. Уохтаан курдук. Вот онтон мантыкабыт былаана мээнэ ырбаах буолбатах кини буллаана алгыстаммыт, кини тыыннаах, кини буллаҕына кыайыыга дьулургутун бөҕөргөтөн биэрэр диэн кылаас эгэлгэ эҕэрдэлээх диэххэ. Наһаа үчүгэй, махтал. Онно кэтэн бараҥҥын иккис күҥҥэ дыгын кэнниттэн били аҕыйах чаас баран Күн көрсүөххэ сөп Миһэ хаалбыт диин буллаҕына. Атын да ыһыктарга эрдэ хайхан хайыахпын буллаай. Дыгын иннинэ Дыгын аа кыра ыһыктарга деревня ыһыктарыгар жаам була. Хэп оннуттан хамаанда аттан эмиэ эйиэхэ ситиһини баҕарабыт. Ханаабытын барта хатан токуйдаабытын барта толлун оннуттан тох сыафыты кытаат. Это астынным бэ, шөй бит. Шөй бит, өбләтим атта. Дохуйдум. Дьэ, дьэ, дьэ. Нормально хаятым хаалты. Арлан кэсээтим хаалты. Оо, дьэ. Олох, тэличчи.